Bonsoir à tous. E swivan nou reynion zordi, nou finn pran enn seri de desizion e boukou daksion zordi ki nou deside. Dayer, lazanda azordi ti Time for Action. Nou koz pandan de reynion avan e nou ti pran sertenn bann desizion o nivo de bann aksion konkret ki nou pe amene antan ki nou group. Premierman, li inportan pou souligne ki sa reynion tripartit la, biensir, se trwa parti ki pe zwenn o sein enn platform pou koze, me nou, antan ki bann zenn, nou pe anvi ena enn mouvman boukou pli inklizif de bann zenn Morisien e grandi donk lapel a tou bann zenn. Se pou sa ki zordi nou tou, inanimman, tom dakor lor lidantite de nou group. E nou group pou apel Platform Zenes. Kifer Platform Zenes? Ankor enn fwa, li odela de bann klivaz politik, se pou esey reyni lakoz kominn de bann zenn Morisien otour d'enn platform kot nou kapav debat, kot nou kapav bouze, koze e kot nou kapav donk pran enn par aktiv dan lavenir nou pei. Dezieman, nou ti anons li ladernie fwa, nou pe repet li, nou pou ena nou clean-up campaign e nou pou ena enn kafe deba ki nou pe organize, mo bann kamarad pou koz plis lor la, enn kafe deba ki pou an oktob. Pou termine, kouma zot kone, nou ti enn group de 15, zordi nou ariv enn group de 18. Enn bann rezon li inportan souligne, se ki nou konsian e nou donn linportans a bann komanter, sirtou de bann zenn, a zot feedback ki zot fer. E enn bann komanter ki ti tre prezan, sete le mank de parite dan le group. Donk, nou rektifie li, e mo sir ki a lavenir, si ena ankor bann shortfalls, nou tou isi, nou fer nou enn devwar pou et atantif a sa. Se exakteman sa, e sanzman ki nou deza pe amene dan nou manier de fer, se et atantif e reseptif a seki bann zenn pe dir. Donk, mersi. Prosin reynion, li pou le 24 septanm, zedi 24 septanm, pou et prezide par Fabrice David, e donk, nou ava rezwenn le 24. Antretan, mo pas laparol a mo kamarad du MMM. Donk, bonswar bann kamarad de lapres. E kouma zot kone, azordi se nou trwaziem reynion tripartit de 15 zenn ki vinn de 18 zenn, kot mo bizin dir, nou finn ena plizier item a lazanda, kom dabitid. E kot, ankor enn fwa, nou finn ena enn antant ek enn lanbians tre kolezial, kot, biensir, nou finn diskit plizier item a lazanda. Donk, prinsipalman, se le clean-up campaign, donk se le World Clean-up Day, ki aura lieu le 19 septembre. Donk, nou pe mobilize e nou ankouraz osi bann lezot zenn pou kapav vinn rezwenn nou a Poudre d'Or le 19 septembre. E nou kont zot prezans e biensir tout lekip sera prezan. Lekip zenn laba pou prezan. Ok, mo pas laparol Roubna, ki enn nouvel, li parmi sa trwa nouvel ki finn rezwenn nou group. Donk, ena Roubna Doriaou, ena Karen Koutioun e Carla Martin. Voilà. Donk, mo pas laparol a Roubna. Mersi, Richard. Donk, bonswar. Kouma Fabrice ti anonse lasemenn dernier e lekip ti anonse, efektivman, ena enn seri de program ki zot finn met an plas. Azordi, nou met boukou laksan par rapor avek bann evennman ki pe vini tre, tre prosennman. Nou dir li le clean-up campaign ki pe vini le 19 septanm. Me mwa, mo ti anvi osi met laksan lor kafe deba ki pe organize. Mo panse sa, li pou enn zafer ki pou vreman, vreman interes tou bann zenn. Kafe deba la, nou pe pans pou fer li le 19 oktob. Nou pe pans pou fer, met li live, mo panse li pou enn premier, e nou pou pran mem bann kestion live. E nou mem diskite pou li enn zafer ki vreman nou kapav gagn maximum ladan, hein, kot bann zenn santi kapav remet konfians dan lapolitik. Nou panse ki li pou bizin live, ena enn moderater indepandan, e osi fer sir ki zot bann kestion et repondi dan tout, nou pou sey as genuine as possible, hein, pou make sure ki tou bann zenes gagn repons ki bizin e zot restor sa konfians la dan lapolitik. Donk, pou mwa, mo pou fer enn apel, mo profite pou fer enn apel a tou bann zenn, inkli bann mwin zenn, hein, ki anvi zwenn nou, ki anvi zwenn bann platform la e anvi partisip dan sak evennman ki nou pe fer, ki li le clean up campaign, ki li le live debate ki mo'nn koze, savedir kafe deba. E par laswit, nou pou ena plezir pou anons enn seri ankor de program ki nou pe fer. E mersi boukou, e mersi boukou lapres ki toultan zot swiv, e nou espere nou pe donn satisfaksion lapopilasion e nou pe respekte lapopilasion Ile-Eve. E biensir, tou zot propozision, li most welcome. Mersi. Donk, pou termine, nou donn zot randevou avan tou pou nou clean up campaign le 19 septanm, epi pou nou, a 10 er, a 10 er a Poudre d'Or, epi pou, biensir, nou kafe deba, kouma anonse par Oubna, le 15 oktob. E ler nou pou konfirme. Exact, voilà. Mersi. E la, pou ena lamars le 12, eski bann zenn pe pran parti pou partisipe? Ou kone, nou deza anonse, mo krwar semenn dernie, Fabrice ti dir limem, swit a enn kestion. E bann lider finn anonse samdi, dan, swit a zot reynion tripartit, ki nou pe ankouraz dimoun ale, biensir. E nou, nou pe anvoy tou bann parti, nou bann reprezantan rezional de Mahebourg, laba. E biensir, nou bann manm de bann instans de Mahebourg. Epi nou, o nivo nou platform, platform zenes, biensir, nou pe ankouraz nou bann dimoun pou ale, nou pou prezan laba, laplatform. Mintnan, nou swete ki li pas dan le kalm, parey kouma samdi le 29, samem ki fer nou lafors. Nou swete donk ki li enn repetision d'enn gran mouvans ki pe leve dan sa pei la, pei la inn reveye, e donk nou swet a tou bann partisipan enn bon samdi de manifestasion. Pourkwa nou met platform, hein? Parski zeneralman, kan nou fer enn platform, se enn regroupman kot pena latet, pena lipie. Kouma dir, bann dimoun zwenn. Kifer zot pa, etan done ke bann lider dir se enn lantant, kifer zot pa swazir le mo antant, zenn, kelke soz, tandis ki isi la, se enn platform ki kre inpe. Bann lider mem inn donn nou isi, antan ki bann zenn, enn platform pou nou zwenn nou kamarad, pou nou koumans debat, pou nou koumans partaz lide. Nou pe repet li depi le debi mem de nou premie rankont, ki se enn zafer extraordiner ki pe arive, kifer, parski kouran la pe pase. Biensir, nou tou bann zenn politisien, me odela de tou sa, nou bann zenn. E nou ena kanmem bann aspirasion pou nou pei, e nou ena enn serten objektif osi pou nou pei. E nou konsian ki, malgre ki nou bann zenn politisien, souvan lapolitik, li kre bann klivaz, e nou pa anvi ki ena enn klivaz ant bann zenn. Si nou trouve zordi, mouvans ki pe leve lor rezo sosio, pena okenn. E donk nou anvi, nou, ki nou kapav inklizif de sa bann dimoun la, e ki donk, avek laplatform zenes, se enn invitasion ki pe lanse a sak zenn Morisien, an deor de lapolitik. Parski nou ena boukou, boukou size pou debat, nou ena boukou tem pou nou kapav aprofondir, ki li o nivo de nou, le group de 18, ki li o nivo de nou bann instans de zenn, me ki li osi o nivo de bann zenn Morisien, e nou ti ava kontan gagn le dialog e gagn enn deba avek lazenes morisienn an zeneral. Donk, se enn platform zenes. Li inklizif e li pa restrenn li o Parti Travayis, o MMM ou o PMSD. Donc, c'est ouvert, c'est bon. Bien au-delà. C'est ouvert à qui ? C'est ouvert a bann zenn, malerezman pa, me c'est ouvert a bann zenn. Non, mais quand même, jeune politicien aussi. Jeune d'esprit. Jeune d'esprit. Non, mais est-ce que c'est ouvert à d'autres formations ? Ma question, je la précise, est-ce que c'est ouvert peut-être à Résistance Alternative, 100% Citoyen ou d'autres groupements ? Nou bann aktivite, oui. Kouma Kafe Deba, ki pou retransmet an live, kot nou pran bann kestion, kouma le clean-up, kot invitasion finn lanse, kouma nou ti anonse dernie fwa, nou pou reanonse laprosenn fwa, bann lezot evennman, kouma nou Youth Academy, et cetera. Tou sa pou inklizif. Me ou pou realize ki nou pou fer tou zafer lor platform, bann media sosio, kot deza bann dimoun kapav deza exprim zot, poz zot kestion. Se swivan zisteman bann, seki dimoun finn dir lor bann rezo sosio ki nou finn al ekout nou e nou finn revwar nou group de 15 pou fer le group de 18. Sa deza se enn lexanp ki nou deza inklizif de lopinion, lamanier de vwar lesoz de bann zenn Morisien.